hakkada. Ympäristöllisellä turvavälin konsortion puolustuskiima vuore, Valeron johto, pitus 5 ja 5 meetrit on 7 meetrit, kõrgus 3,16, kui peale peatab oluline kõrgele kaasustele ruumiliikla. Laius 2,55, ma võistud lubatud ilma erimärgistuseta, teile vaja 2,8. Ülimais 8,500 kilo ja maksimaalne laisvast 3,15. Lisaks pani tähele, et oli õigi raskus küljes ja mis on veel huvitav, sellel traktorile on külge nii kõrgusega kui ka kõrgusega kõrgusega kahte lihti ole kõrgusega. Kui meil on siin kõrgi juuri, kes soovis mikrofoni ka paar sõna öelda, siis näeb oleks pärast kõrgus. Seda traktorit on jätkutele siis.